Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban saritu hari 1, 13 hari bulan 7 2026. Begulai enggau aku Stephanie Jeffrey. Kita pun ke Iban enggau berita tu. Penyarut ba Selat Hormuz majak ngasuh pengirau ati bekaul enggau pejalai stok global. Tajak pihak Sapit Menteri Besar Dato' Amar Fadillah Yusof meri jamin stok tenaga menua tu diatu agi likun. Sebarang pengawa ngacau jalai tau benar ngerugak pengawa nganjung minyak ngau gas serta stok bukai ke berguna benar berenggat antarabangsa. Alhamdulillah setakat ini Malaysia okey, kita kita dah Petronas telah pun berunding dengan PM pergi ke merata tempat membuat perundingan. InsyaAllah bekalan tenaga kita setakat ini adalah terjamin. Tapi apa pun, walaupun terjamin bekalan, tapi dari segi harga adalah satu yang mencabar. Tajak pihak Kok Ia rega minyak ngau gas ti endak tentu ke tegal perkara tu mengkang jadi pemar ti patut diperhatika. Ia madah perintah dekat terus matau gaya ke diatu lalu ngarap ke semua orang pulai baru sama berunding ke pemaik ngau penegap ekonomi dunia. Ia maksud ke jakuk tu ngagai pengarang berita pengudah berjadi ke nutup Regata Sejijak 2026 di Kampung Sejijak Kuching. Berbangunnya Dato' Amar Fadillah madah ke Regata Sejijak 2026 ngayan ke besai guna Bala Tuair Bembangsa lebuh ngemujur ke program komuniti. Bala Tuair Bembangsa ti berjalai ke pengawak ngau manah berguna bendar kena nyikap rakyat napi pemar jemah. Tuai Raban Bansa patut mantu rakyat ngulih ke penemu enggau pengelandik nyengkaum teknologi ngambil ulih bersemekih. Bukan saja kemahiran dari segi akademik, tapi kemahiran dalam pelbagai bidang, termasuklah bidang pentadbiran perkampungan, bagaimana kita nak membina keluarga, mengangkat masyarakat kita, dan akhirnya yang penting ialah supaya kita dapat menguasai ilmu dan kemahiran, terutamanya teknologi yang diperlukan dalam kita bersaing masa depan yang masih ataupun yang makin mencabar. Ia megak ngarap ke Regata Sejijak terus ditegap ke jadi produk dagang temuai ke ulih mansut ke penatai pemisik serta meri penguntung ngagai peranak menuanya. Pemansang Sarawak berguna ke rakyat ti berpenemu landik serta ulian nelebak ke diri ngau ubah teknologi ngau ekonomi. Menteri Dagang Temuai Seni ngau Main Asal Datuk Seri Tiong King Sing ngelalau raban nembiak ngerebut peluang belajar ngau latihan ti bisi disedia ke perintah ngambil ke uliah bersemekiah. Ia madah pengawak ngada ke modal mensia ti berkualiti berguna amat kena nentu ke rakyat oleh nyaup terus ngagai pemansang menua. Oleh itu saya menggalakkan anak-anak muda untuk memanfaatkan peluang pendidikan, latihan dan pembangunan kemahiran yang disediakan agar mereka sentiasa bersedia untuk merebut peluang masa hadapan serta menyampaikan kepada kemajuan Sarawak. Ia madah munyinya lebuh nutup program Sarawak Ku Sayang Renggat Pagi Menua Sibu 2026. Ngenang perkara kesama program Sarawak Ku Sayang SKS nyadi cara ke berguna dikena grapit ke kaul antara perintah ngau rakyat. Datuk Seri Tiong King Sing madah program tu meri awak ngagai rakyat ngulih ke penerang polisi ke maya ari serta ngenatai ke penemu sidak terus ngagai agensi ke bekaul. Cara tu berguna dikena nentu ketia polisi ngau projek pemansang ndang nangkup guna rakyat barenggat antarabangsa. Hubungan dua hala amat penting kerana pembangunan yang berkesan bukan hanya dari pemimpin tetapi juga kepeluang sebenar rakyat di peringkat agama. Saya percaya peningkatan turun badan dan perlu terus diperkukuh agar kerajaan melaksanakan dasar dan projek pembangunan serta mendengar suara rakyat. Berbangunnya program Sarawak Ku Sayang SKS Renggat bagi Menua Sibu ngerikut pemujur lebuh nerima penatai lebih 100,000 ikut orang buat sepemajai 3 hari programnya diatur. Sapit Sekretari Perintah Sarawak Datuk Hii Chang Kee madah nerima sambut ke cukup manah ngujung ke SKS Sibu antara palan ti pemadu ricah nakak ke diatu. Mayuh macam aktiviti bisi disediakan nyengkaum pengawak pemandang servis perintah, aktiviti komuniti serta dipasuk orang dagang ari menua tu ti mujur mata penatai orang ari pupu bangsa. Dari segi cuaca mungkin ada satu cabaran, tapi saya ingat that is a good challenge tapi good opportunity also lah. Kita rela daripada panas daripada hujan ya. Jadi itu is a good problem. SKS Sibu udah tembu diatur kemari lalu SKS nangkan ketu dekat diatur di Serikai kena 7 hari bulan 8 tu ila. Kelimpah hari mayuh macam pengawak pemandang gau servis perintah, ruti kompia megak siti hari pemakai ti narit ati bala temuai ngelawak program Sarawak Ku Sayang di Sibu. Mun boleh akan datang bola program macam tu and susunan kedak tu sangat-sangatlah memuaskan. Okay. Mun boleh next time boleh lah bola macam tu lagi. Pemakai ti terbilang di Sibu nyak meruan dikerinduk semua orang serta dikumbai antara identiti kulinari tingasuh peranak menua tu temegah ati. Tinjau RTM bak premis orang ke ngagak kompia di Kampung Nangka, ngayan ke pemakai asalnya majak dikerinduk ke orang ari semua renggat umur. Ada jenis, segi lembut, segi keras. Biasa lembut ya kita makan ada orang kah apa nama tu rojak, kuah rojak pitis lah. Oh, pitis, lingkah sambal kacang. Pasal yang keras ya lingkah inti, daging kah. Tiga kali seminggu. Oh, dia tak hari tak kah? Sebab kadang pun ada orang suruh mai beli, mai beli. Kelimpah harinya dipemakai ti dikerinduk ke peranak menua tu, kuruti kompia megak siti hari pemakai ti digigak bala temuai lebuh nemuai ke Sibu. Gerempung Pengguna Sarawak PPS minta proses nyerah ke perengka pengangkut baru di Pejalai Kenggau Lurus. Tuk berguna amat kena tentu ke hak pengguna seruran dijaga. Presiden ya Dr. Vincent Ong Tek Ping madah, jaku ansaknya digagak berindik ari sebana ari pemeli. Ti madah ke diri ndak nerima perengka pengangkut enggau rasmi kelimpah ari ti kakang ati pasal dokumen enggau gaya keretanya. Ia madah, PPS udah mantu sidak ke ngagak komplain ngulih ke penerang ari opis ke bekaul nyengkaum institusi wang enggau orang dagang perengka pengangkut. Pengguna bisik hak meresa gaya kebenda perengka pengangkut sebedau nyain dokumen, nyerah serta nerima penerang keterang pasal pengawak meli ke digagak. Ia nyemetak madah ke, pengelikun pengguna ndak boleh dikerugak lalu semua orang patut nitih ke prosedur nyerah ke barang ti udah ditetap ke. Ia madah munyinya nengah penerang berita ke dipansut ke PPS. Raban Nembiak Sarawak ke lebih hagi basita Dun Pantai Damai dipinta ngau masuk pengawak penerbai bilun gau engineer dikena nangkup guna pengerja pengawak TBC Penglandia di Menuatu. Sapit Menteri Baupis Premier ke Mega Adun Pantai Damai, Datuk Dr. Abdul Rahman Junadi Madah, nguasa bidang sains teknologi kejuruteraan gau matematik STEM berguna benar dikena ngerebut peluang kerja jemah hilak. Sarawak berguna ke mayuh agi deriba bilun, engineer bilun, saintis ngau profesional dalam bidang aerospace ngau teknologi tinggi. Tuk setipak ngau pemansang industri menua tu nyengkaum Air Borneo. Ia maksud ke jakuk tu bab pengerami anugerah nembiak nyulut Renggat Dun Pantai Damai 2026 di Kuching. Bab pengeraminya 186 ikut nembiak nerima anugerah pelajar nyulut 2026 dikenang aku pemujur akademik sidak. Datuk Dr. Abdul Rahman Madah perintah menua megak berjalai ke mayu macam inisiatif pelajar nyengkaum ujian penilaian dual language program UPDLP ngau skim pelajar tinggi percuma. Tu dikenang hasil kemudal mensia TBC pengelandiak tinggi dikenang nangkup guna industri jemah ilak. Siku induk enyak simbut anak sigai ke berumur 49 tahun retuang pengudah kereta ti dibayar angus bak jematan layang Selangau Jalai Sibu Bintulu Lemai Kemari. Bilik Operasi Bomba Sarawak nerima kangau pasal penusah tu urang pukul 7.22 minit lemai sebedau seraban bomba ari Balai Bomba Ngau Penyelamat Selangau ngesah palan penusah tu. Lebuh datai ba endurnya sebuah kereta sedan angus ba enjin lalu deribaya agi terpekul dalam kereta. Mansa mujur dibaik keluar tang ditetap ke raban perubat nadai ba palan penusah tu nyadi. Bangkai induk tu udah diserah ke ngagai polis ngambil ulih berjalai ke atur nangkan kenyak. Api mujur dipadam ke lalu operasi tembu urang pukul 8 malam. Sebuah stor endur nyimpan baja angus lengis ba penusah angus ke nyadi ba belakang rumah panjai Tuai Rumah Dayung Anak Sabut Samalaju lemai kemari. Bilik Operasi Bomba Sarawak ba sebengkah penerang madahka sida nerima kangau pasal penusah tu urung pukul 42 minit lemai. Seraban bomba ari Balai Bomba enggau Penyelamat Samalaju ngesah palan penusah tu nemu penusah tu nyadi ba stor alai nyimpan baja. Penusah tu ngujungka kedai nya angus lengis nyengkaum dua buah mutosikal. Operasi madamka api dipejalaika ngena ai ari tangki jentera. Taja pia nadai orang bakal tauka bebadi nyawa ba penusah nya. Operasi tembu urung pukul 6:18 minit lemai kemari pengudah palan nya ditetapka likun. Tu naka berita Iban pagi tu. Salam Malaysia Madani enggau tu aku Stephanie Jeffrey madah kediri mupuk dulu.